Selamat siang untuk teman-teman dan penonton yang menyaksikan. Sebelumnya kami dari kelompok 7, mata kuliah Mikroteknik Tumbuhan Biologi kelas B, Universitas Diponegoro, izin untuk mempresentasikan hasil diskusi kami mengenai ultrastruktur dan topokimia dinding sel tumbuhan, studi menggunakan mikroskop elektron transmisi TEM yang diampu oleh Bapak Muhammad Lukman Hakim. Next. Dan selanjutnya di sini kami akan memperkenalkan diri terlebih dahulu. Sebelumnya saya Raka Anggara Putra dengan NIM belakang 162. Saya Fajrin Rizkyta Azhar dengan NIM belakang 174. Saya Alfian Auli Nurhat dengan NIM 086. Saya Salwa Febriani dengan NIM belakang 070. Saya Zulfa Latifah dengan NIM belakang 042. Oke, dan selanjutnya presentasi dipersilakan. Baik, jurnal yang kita pakai yaitu tentang ultrastructure and topochemistry of plant cell wall by transmission electron microscopy. Baik, untuk pendahuluannya yaitu pemahaman mengenai organisasi ultrastruktural dinding sel tanaman merupakan salah satu tantangan dalam biologi tumbuhan. Walaupun telah banyak kemajuan dalam memahami organisasi dasar dan fungsi komponen dinding sel, kerumitan dan sifat dinamis dinding sel serta variasi arsitektur dinding sel pada spesies kayu dan spesies gramineus masih banyak yang belum dipahami secara detail. Pemahaman yang mendalam mengenai ultrastruktur dinding sel sangat penting, tidak hanya untuk memahami proses pertumbuhan dan morfogenesis sel, tetapi untuk aplikasi praktis seperti pengembangan metode baru dalam konversi biomasa menjadi bahan bakar cair. Dinding sel tumbuhan secara berlapis, sebagian besar terdiri dari mikrofibril selulosa kristal kaku, hemiselulosa, dan pektin. Selain variasi komponen kimiawi, organisasi ultrastruktur dinding sel juga berbeda-beda antar spesies dan tipe sel. Secara umum, dinding sel tumbuhan terdiri dari 3 lapisan utama, yaitu lamela tengah, dinding primer, dan dinding sekunder. Atomic Force Microscopy (AFM) dan Confocal Raman Microspectroscopy (CRM) telah meningkatkan pemahaman tentang arsitektur dinding sel, namun masih terbatas kemampuannya untuk menghasilkan model struktural yang detail. Transmission Electron Microscopy (TEM) memberikan resolusi spasial yang sangat tinggi dan spesifikasi yang tinggi. TEM mampu memberikan informasi ultrastruktur sekaligus topokimia secara bersamaan, sehingga sangat berguna untuk mengidentifikasi dinding sel tumbuhan. Untuk tujuannya yaitu pengaplikasian Transmission Electron Microscopy (TEM) dalam mendeteksi dan menganalisis struktur lapisan serta topokimia dinding sel tumbuhan, terutama pada detail ultrastruktural dan distribusi komponen kimiawi seperti lignin dan hemiselulosa pada berbagai lapisan dinding sel. Oke, dan selanjutnya tuh mengenai penjelasan dari transmission electron microscopy itu sendiri. Jadi transmission electron microscopy atau TEM itu merupakan teknik mikroskopi yang menggunakan berkas elektron untuk menghasilkan gambar dengan resolusi sangat tinggi, kurang dari 1 nanomikron, yang dimana gambar yang dihasilkan ini memungkinkan untuk pengamatan struktur internal bahan secara detail pada tingkat nanoskala dan jauh lebih tinggi dibandingkan mikroskop cahaya. Nah, keunggulannya sendiri dari TEM ini memungkinkan untuk mendapatkan resolusi tinggi dan visualisasi lapisan-lapisan halus dinding sel dan memberikan informasi morfologi dan kimiawi secara bersamaan. Next. Nah, selanjutnya penggunaan dari TEM itu sendiri itu pertama sebagai pengamat atau mengamati dari lapisan dinding sel, yang dimana dari pengamatan lapisan dinding sel itu tuh untuk memungkinkan pengamatan struktur ultra halus dinding sel tumbuhan dengan resolusi sangat tinggi. Nah, dan yang kedua tuh terkait dengan menganalisis distribusi lignin dan hemiselulosa.
Nah, yang kedua ini tuh, meskipun si TEM itu sendiri tidak langsung menunjukkan keberadaan lignin atau hemiselulosa, namun dari teknik labeling dan juga distribusi partikel itu dapat diketahui di mana lapisan lignin atau hemiselulosa yang lebih dominan. Dan selanjutnya tuh, untuk menentukan perbedaan antara jenis sel dan spesies, yang dimana TEM ini bisa mengungkapkan perbedaan struktur halus antar tipe sel, seperti ketebalan dan pola lapisan dinding sel, orientasi mikrofibril selulosa, kandungan dan distribusi komponen kimia, dan ukuran dan bentuk plasmodesmata. Next. Nah, berikut kita akan menyaksikan sebentar dari bagaimana caranya transmission elektron mikroskop itu digunakan. Boleh di-play videonya. Mungkin subtitle-nya juga bisa diaktifkan, Kak, bagian sisi. Hi, my name's Jamie Riches and I'll be showing you the transmission electron microscope, or TEM, today. We'll use that to look at the gold nanoparticles in your experiment. So come with me and let's get the experiment underway. This is the TEM that we're going to use in our experiment today. So the TEM has the advantage over, say, the light microscope in that it's capable of looking at things at much higher resolution. A light microscope can only go down as far as 200 to 300 nanometres, whereas with the TEM we can see features that are as small as a nanometre or even less. But before we can do that, we're going to need to load our sample into the microscope. So we'll do that over here. Okay, so we'll load our sample into the microscope now. We've already applied it to the copper grid, and we'll put the copper grid into the tip, the removable tip you can see here. And so now we'll load that onto our sample rod, thus. And now we can put that into the microscope. Okay, so now we'll load the sample into the microscope. And in order to do that, we have to put it into the airlock and then pump the airlock down so that the sample itself is at the same vacuum as inside the microscope. Okay, so we've loaded the sample into the microscope. Now what we need to do is to turn on the filament and get some electrons that we can use. So we turn on the filament here. So the filament itself, what we're doing is we're heating up the filament, and this is giving the electrons in the filament enough energy so that they can escape from the material. In our case, on this microscope, we're using a single crystal of lanthanum hexaboride, and the electrons, when they escape, we can go and accelerate them towards our sample and investigate it. Now, you'll notice that it's taking a little bit of time. They've got a progress bar here, which is slowly filling up, and the reason that it's taking this time is that the single crystal is fairly fragile, and if it heats up too quickly, the thermal shock can cause it to be damaged, and then we can't use our microscope. But in this case, the progress bar is just about filled up, so once that's complete, then we'll have a beam of electrons and we'll be able to go and investigate our sample a bit further. Okay, so we've got a beam of electrons we can play with now, and first of all we want to look at our sample at a low magnification. So if we put that up on the screen here, and if you have a look, you can see the electrons are hitting the phosphor screen at the bottom and they're producing a green glow, which means that we can see our sample. What we can see here on the screen at the moment are the black lines going across, and these are the copper bars in our grid, 3mm grid that we were looking at before. So the grid itself is about this size, and we can look for a suitable square here. This one here looks like it would be nice. And now we can go up and look at this at a higher magnification. And at this point, it's probably worthwhile going and having a look at things on the CCD camera so we can see them in a bit more detail. So we've got our sample in the microscope and we have a beam of electrons. We can now see the image on the CCD camera. If you have a look over here, we've already started a live recording. And you can see these black dots on a sort of pale background. So these are the gold nanoparticles that have been synthesised. And the size of these is going to be very small. It'll probably be on the order of 5 to 10 nanometres. We can investigate that by increasing the magnification. Because the magnetic lenses that we use can have their strength changed just by increasing the current, it makes it very easy and accessible compared to, say, a light microscope. So now you can see the size of these particles is very easy to discern. We could stop there, and if we wanted to, we could measure out the size. A scale bar down the bottom is indicating that's an 80 nanometre scale bar. So again, these will be around about 5 to 10 nanometres in size. And you can see the shape of them. You could go ahead and make a size distribution and work out some of the statistics or the information about your sample.
So currently we're sitting at about 80,000 times magnification. If we go up on the order of a few 100,000 times magnification, then we can start to see the lattice fringes that sit within our sample. And those are easiest observed over here on the Fourier transform when we can see some of the spots that represent these fringes. When a nanocrystal is oriented in a specific direction relative to the incoming electron beam, the atoms in the lattice planes are lined up and the electron-specimen interaction leads to evenly spaced dark and bright strips, or lattice fringes, in the high-resolution TEM images. Okay, and so now we can see the lattice fringes that we have in our sample, and so this can give us the structural information. We can see features which are as low as about 2 angstroms in size, and we can use this to help identify what our sample actually is, in this case gold nanoparticles. We can also go ahead and we can change over from looking at the structural information to looking at the crystallographic information by having a look at the diffraction pattern, and this can give us some more information about the crystal structure of the sample. So I'll go ahead and do that now. Okay, so now that we can set up a diffraction pattern, and what we've done is we've gotten a group of particles that you can see over here on the camera. We've aligned them up so that there's a large number of these nanoparticles that we're going to take the diffraction pattern from. So I'll set that up now on the microscope and move into diffraction mode. So diffraction mode. Okay, and so now if we're going to go and take an image, we'll do that. And for the diffraction patterns, we often take a longer image because there's a large dynamic range that we need to capture. And over here on the screen, we should see that this image gets replaced by a diffraction pattern, which looks like this. So here you can see the central beam. These are for the electrons that have gone through and haven't been scattered by the sample. And then you've got a series of rings. The rings indicate to us that it's a polycrystalline sample, and the spacing of those rings indicates the spacing between the interatomic planes in the particles. And this is very characteristic of a certain crystal structure and a certain type of material. We could measure these and we could clearly identify that the sample that we're looking at is actually gold, as we expect. And so it's a very powerful technique, and one which a lot of people use in transmission electron microscopy. And now we'll go back to normal imaging mode. And at that point, we probably have enough information from our sample to be able to carry out the experiment. So here I'd go ahead and then take out the sample and let the next person go and take out their experiments with it as well. Okay, so now we've taken some structural information on our sample, and we've also gotten crystallographic information from the diffraction patterns. There's another type of detector that we can use on our microscope, which we haven't used today, and we don't really need it for today's experiment, but it's very useful for a lot of other experiments, and that's the energy dispersive X-ray spectrometer. So that's the instrument that you can see over here, which is attached to the microscope, and this one allows us to get the energy of the X-rays that are given off when the sample is illuminated with electrons. And this is important because these are like a fingerprint for the sample. We can tell what type of elements are present, and we can also condense our beam and scan it across the sample so we can work out the spatial distribution of the elements. And we can see where the gold is in our sample and where the gallium is, if there's any there. In this case, we know that we've synthesised gold nanoparticles, so that's all we're going to see. So there's not really any value in using it today, but it's an important tool which you should keep in mind for future experiments. Okay, so I hope that you've learned something from today's video, and I hope that we might see you in here in the CARF labs in the future to use TEM in your research. And I wish you all the best with the rest of your course and your studies at QUT. Oke, sekian itu dari pengenalan bagaimana dari transmission electron microscope itu bekerja. Next. Kemudian masuk pada metodologi penelitian. Pada jurnal menggunakan alat dan bahan berupa mikroskop elektron transmisi, ultramikrotom, inkubator, centrifuge, ruang pewarnaan, sampel jaringan tumbuhan, misalnya batang atau daun, kemudian glutaraldehida dan formaldehida, etanol, resin epoksi, uranil asetat dan lead citrat, dan antibodi primer dan sekunder. Kemudian
cara kerjanya, jaringan tumbuhan difiksasi menggunakan aldehida seperti glutaraldehida untuk mempertahankan struktur ultrastrukturalnya. Kemudian sampel didehidrasi bertahap menggunakan etanol untuk menghilangkan air yang dapat mengganggu proses embedding. Lalu setelah didehidrasi, sampel diresapi dengan resin epoksi dan kemudian diawetkan untuk memungkinkan pemotongan ultra tipis. Kemudian dilakukan pewarnaan ganda dengan menggunakan uranil asetat dan sitrat timbal untuk meningkatkan kontras struktur dinding selnya. Kemudian dilakukan pelabelan imun dengan menggunakan antibodi spesifik untuk mendeteksi distribusi lignin dan hemiselulosa pada dinding sel sehingga memungkinkan analisis topokimia. Kemudian sampel yang telah dipersiapkan itu diwarnai dan sudah diwarnai, kemudian diamati menggunakan TEM dengan resolusi tinggi, kurang lebih 1 nm. Kemudian gambar TEM dianalisis untuk mengidentifikasi variasi dalam struktur dan komposisi kimia dinding sel antar spesies dan tipe selnya. Next. Oke, lanjut ke hasil dan pembahasan. Itu yang pertama ada struktur lapisan dinding sel. Dinding sel umumnya terdiri dari lamela tengah, dinding primer, dan dinding sekunder. Pada Carnus alba, lapisan S2 paling tebal, rata-rata 2,67 nanomikrometer. Pada Miscactus, struktur dinding sekunder bersifat polilamelar atau banyak lapisan sempit dan lebar. Lalu yang ketiga, dinding sel Pinus radiata menunjukkan lignifikasi lapisan di lapisan luar S2 dan ketiadaan lapisan S3 pada compression wood. Ya, jadi penggunaan transmission electron microscopy ini atau TEM memungkinkan pengamatan mendalam terhadap struktur lapisan dinding sel tumbuhan hingga tingkat nanoskal dengan resolusi tinggi yang mencapai kurang dari 1 nanometer. TEM memberikan gambaran ultrastruktur yang tidak bisa dicapai oleh mikroskop cahaya konvensional. Dalam studi ini, pengamatan terhadap Cornus alba atau spesies Harvard menunjukkan bahwa dinding sel tersusun atas 3 lapisan utama. Yang pertama ada lamela tengah atau middle lamela, terus lalu ada dinding primer dan dinding sekunder. ml dan P sulit dibedakan karena kerapatannya yang tinggi dan ketipisannya yang ekstrim, sehingga disebut sebagai compound middle lamella. Lapisan sekunder, terutama S2, merupakan bagian paling tebal dengan ketebalan rata-rata mencapai 2,67 nanomikrometer dan terlihat sangat jelas dalam citra TEM karena perbedaan densitas elektron antar lapisan. Nah, struktur dinding sel pada berbagai jenis jaringan juga berhasil diungkap. Pada jaringan dengan pola elektron densitas yang unik mencerminkan kandungan kimia yang bervariasi. Misalnya, lapisan S2 pada serat atau fiber menunjukkan kerapatan elektron lebih rendah dibandingkan S1, menandakan perbandingan kandungan lignin. Hal ini diperkuat oleh pewarnaan KMNO4 yang menstabilkan distribusi lignin dapat terlihat secara nyata melalui teknik untuk mengkaji struktur, yakni bagian penghubung antar sel film. Citra TEM menunjukkan bahwa pit membran antara fiber dan ray parenchyma memiliki densitas
densitas elektron lebih rendah dibandingkan pit membran antar fiber, yang mengindikasikan bahwa kandungan lignin tertinggi berada pada interfiber pit membran. Kekuatan analisis ini berasal dari kemampuan TEM mendekati variasi densitas elektron yang linier dengan konsentrasi lignin, membuatnya menjadi metode unggulan dalam studi topokimia dinding sel. Next. Nah, yang kedua ada distribusi lignin. Nah, lignin tersebar tidak merata, paling banyak ditemukan di compound middle lamella dan cell corner. Pada compression wood, terjadi peningkatan lignin di lapisan S2L. Nah, pada tension wood, terdapat gelatinous layer atau GL yang miskin lignin tetapi kaya selulosa. Nah, pada spesies Gramineae seperti Miscanthus sinensis, TEM mengungkapkan bahwa dinding sekunder serat atau sclerenchymatic fiber menunjukkan struktur polilamellar, yaitu terdiri dari lapisan sempit dan lebar yang tersusun berselang-seling. Citra TEM memperlihatkan 6 tipe pola pelapisan yang diklasifikasikan berdasarkan jumlah dan susunan lapisan, yang tidak dapat diidentifikasi secara visual tanpa bantuan resolusi tinggi dari TEM. Struktur kompleks ini diketahui menjadi penghambat alami terhadap penetrasi enzim dalam proses konversi biomasa yang dikenal dengan istilah biomass recalcitrance. Selain dari struktur lapisan, distribusi kimia seperti lignin dan juga hemiselulosa juga berhasil dikaji dengan detail melalui immunocold TEM, yakni kombinasi TEM dengan antibodi berlabel partikel emas. Distribusi lignin terdeteksi secara tidak merata. Pada compound middle lamella atau CML dan juga cell corner menunjukkan densitas elektron yang tinggi yang menandakan bahwa lignifikasinya kuat, sedangkan pada lapisan sekunder seperti S2 tampak lebih lusen atau rendah lignin. Nah, TEM ini jika dikombinasikan dengan teknik pewarnaan KMNO4 memberikan gambaran yang sangat kontras, menampilkan mozaik lignin pada dinding sel populus nigra, termasuk daerah bercak gelap terang yang menandakan ketidakseragaman di posisi lignin. Next. Kemudian distribusi hemiselulosa. Glukomanan atau GM dominan di softwood disimpan terutama di lapisan sekunder S1 dan S2. Kemudian glukuronoksilan atau GX dominan di hardwood disimpan dari tahap pembentukan S1. Dan yang terakhir, labeling menunjukkan distribusi spasial temporal yang spesifik tergantung jenis sel dan tahap diferensiasi. Jadi dalam kasus compression wood pada Pinus radiata, TEM memperlihatkan tidak adanya lapisan S3 dan adanya lapisan S2L atau outer S2 yang sangat lignifikasi, yang menandakan adanya respon adaptif tanaman terhadap tekanan mekanis. Citra TEM juga menunjukkan distribusi lignin yang lebih padat di lapisan luar ini dibandingkan pada kayu normal. Untuk hemiselulosa seperti glukomanan atau GM dan glukuronoksilan atau GX, TEM dengan teknik immunocold labeling memungkinkan visualisasi deposisi pada berbagai tahap pembentukan dinding sel. Misalnya, GM pada Cryptomeria japonica mulai terlihat pada awal pembentukan S1 dan intensitas label meningkat seiring dengan pertumbuhan lapisan S2 dan juga S3. TEM bahkan menunjukkan adanya distribusi spasial yang tidak merata dalam satu lapisan. Contohnya, pada bagian terdalam dari S2 memiliki konsentrasi GM yang lebih tinggi. Sementara itu, GX pada Populus dan Arabidopsis menunjukkan pola deposisi yang lebih homogen tetapi berbeda antar jenis sel, yaitu fiber, vessel, dan juga ray. Nah, secara keseluruhan, TEM telah terbukti menjadi alat yang sangat berharga dalam memahami arsitektur dan juga komposisi kimia mikroskopis dinding sel tumbuhan. Tidak hanya mengungkapkan secara struktur fisik, tetapi juga memungkinkan pemetaan molekuler yang presisi, yang krusial untuk bioteknologi tanaman dan juga konversi lignoselulosa menjadi bioenergi. Next. Kak, maaf, mic-nya belum on. Kak, mic-nya, Kakak belum on, mic. Mic-nya Kak, di yang atas.
Di off-in dulu. Bentar, Nah, maaf. oke. Sampai kesimpulan ya. Iya. Baik, untuk kesimpulan dari jurnal yang kita bahas ini yaitu penggunaan transmission elektron mikroskopi atau TEM untuk identifikasi dinding sel tanaman dapat ditunjukkan pada berbagai jaringan tanaman. Resolusi spasial yang tinggi memungkinkan deteksi perubahan struktur ultrastruktur dan pengendapan polimer dinding sel pada tingkat sel dan dinding sel. Namun demikian, prosedur persiapan sampel yang rumit membatasi penerapannya secara luas, terutama pada jaringan tanaman hidup. Dengan demikian, ketika dikombinasikan dengan teknik mikroskopis lainnya seperti atom force mikroskopi, confocal laser mikroskopi, confocal Raman mikroskopi, akan lebih banyak informasi mengenai dinding sel tanaman yang dapat diilustrasikan. Oke, berikut ini adalah daftar pustaka yang kami gunakan. Oke, sekian dari penjelasan kelompok kami. Terima kasih dan selamat siang.